So hello bayarok, tini aswk sal kwdwkmani yagulo tini ang vlog norokni bagwi tubui tongo. Hwnkhe norok o vlog no puilani simi chayaswk jora naidi. Hwnkhe o vlog o hwnkha hwnkhe ang 2 days vlog khlaimani tongo o jaga o. Upload mane ang oro mane mix khe khlai risinai. Tamo hwnkhe ani oro video kwbangma khlaijak tongo, haiphano ang ani time rok miliya, haiphano ani kunu kaisa problem rokni bagwi nai ang video khlai maya wngwi tongo. So norok please o video no puilani simi paithak jora support khlaidi naiwi. Hwnkha hwnkhe ang hwnkha hwnkhe tabuk kisa beraina bagwi ang nokhorjak o khoroksa ani dol bai. Hwnkhe nai tongdi norok puilani simi paithak jora. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng oro museum bwskango chwng sokpaijak oro kisa chalaina hwnwi naharlaikha. O jaga chwng naharkha chicken pokora, tarpore obo namani pore chwng teisa nakha momos, chwng nokni bagwi bo chwng chicken pokora nakha, hwnkhe obo chwng tabuk chalainai. Hwnkhe iko yango chwng cold drink bo nakha. Hwnkhe nai tongdi norok. Obo hwnkhe chwng teisa aro chabai akowi nai museum bwskango chwng achuklaina hwnwi nai chwng kisa aro achuklaikha. Tarpore beraiwi nogo phaikha ang, hwnkha hwnkhe mai mui songya khwi nukha o achuk tongma se, yang yang nahar naimale oro se tok masa thuwi tongo naithok khe, hwnkhe ang bono romna hana muchungkha do, hwnkhe ang uansukha mo naharmari chano naharmari chaya hinwi nai, hwnkhe haiphano ang belai khe naithokjakha o tokno, mahanwi se tongo hwnkhe ba ri lama watwi dwkhwi o se, hwnkha hwnkhe ang bono romwi naharkha, naidi norok ang norokno phunukgano o tokno last o, hwnkha hwnkhe nai naidi mo tok belai khe naithogo, tam tok norok siri sini bai sadi kisa ano comment khlai. Mo hwnkha hwnkhe o next day o ani dol khoroksa Kamalpur ni bo constable eba Tripura Police bini offer bo naphaina phaio hwnkha hwnkhe ba ani khoroksa dol bini, bo bai ang tam hinai o jaga o bono logi ritwi bo to phungni simi no nokhorkha, phiya ba chwng sarigo teisa thanglaikha, bono bo bai baksa phaiyano hinai hinwi bo hwnkhe mo hwnkhe ani dol bo Tripura Police bo mane bo naphaina phaio, offer naphaina phaio, hwnkha hwnkhe o tei khoroksa ani dol achukjak, bo hwnkha hwnkhe bobo ani dol no, ani classmate bobo. Hwnkha hwnkhe naidi norokno ang tok phunukna hinwi samani iko, obono tok ang horo rommani. Bono tini ang twi tukuriwi pura twi tukurimani pura thwi thwino hinwi ang kiri sukha. Abo se tam hinai olo khai ukorok satung rogo phwrankha, mane satung tonikha ta. Arpore fan rogo rikha, hwnkha hwnkhe teisa bo naithok wngthaka nai naidi iko first ni haino. Hwnkhe nai naidi naithokmani obo hwnkhe thaisuk, o jagani no thaisuk je kumun pa chasukha taklaio, taklai bosoro hwnkhe nai naidi ma tok naithokmani mo tok bono tugwi se ma chario se chaya hwnkhe hani bagwi tugwi se ma chario bono tok no. Naithokjak sukha ang o tok nai naidi norok colour. Tam tok no saidi man. Chwngkha bono chini yang, chini side o hwnkha hwnkhe chini yang para side o hwnkha bono wngkha hino chwng sethuk hino. Hwnkhe nai naidi. Bono khatang jagwi. Wngthanai da? Wngthanai da? Aya. Ma, waro waro bo. Pink colour se sitengmani naidi. Iko.